Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. Алатай гьафтеда муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибова Дагъустан Республикадин здравоохранениедин министрдин приказдалди Сулейман-Стальский райондин центральный больницадин кьилин духтуррин везифаяр вахтуналди тамамарзавайди яз тайинарнавай Жафер Къурбанисмаилов кьабулна. Гуьруьшдал абуру районда здравоохранение вилик тухунин месэлаяр веревирдна. Сайтда хабар гузвайвал, Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин ва суьрсетдин министрдин заместитель Шамил Алиеван председательвилик кваз Кьасумхуьрел агропромышленный комплексда кӀвалахзавайбуруз субсидияр, кредитар гунин ва грантар къачунин месэлайрай совещание-семинар кьиле фена. Адан кӀвалахда республикадин хуьруьн майишатдин министерстводин, Россельхозбанкдин пешекарри, Кьиблепатан Дагъустандин районрин КФХ-рин, СПК-рин руководителри, хуьруьн майишатдин управленийрин начальникри иштиракна. Алай йисан июндин вацра Мергьеметлувилин каникулар проектдин сергьятра аваз, Цмуррин юкьван школада кӀелзавай 20 аял Москвадиз экскурсиядиз фенай. Сайтда кхьизвайвал, и йикъара Цмуррин школадиз гьа и экскурсиядин куратор хьайи Ольга Сурикова ва театрдинни кинодин артист Данила Ариков мугьман хьана. Абур школадин кӀвалахдихъ ва кӀелзавайбурухъ галаз таниш хьана. Гуьруьшдин вахтунда Москвадай атанвай мугьманарни школадин руководство цӀинин кӀелунин йисуз школьникрин са десте Санкт-Петербург шегьердиз экскурсиядиз тухудай меслятдал атана. Муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибов алатай гьафтеда хуьрериз финикай, райадминистрацияда кьиле тухвай гуьруьшрикай, районда, школайра, аялрин бахчайра, культурный маканра тухвай мярекатрикайни райондин сайтда гегьенш материалар ганва. Райондин уьмуьрдикай, ана кьиле физвай мярекатрикай, инсанрин баркаллу крарикай агьалияр хабардар авунин карда Куьредин хабарар газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. Райондин уьмуьр, мярекатар ва лишанлу вакъиаяр. Им газетда цӀийиз ачухнавай ва кӀелзавайбуру хушвилелди кьабулнавай рубрика я. Гьа и рубрикадик кваз районда кьиле фейи мярекатрикай, социальный ва маса рекьерай тухузвай кӀвалахрикай макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада райондин кьил Нариман Абдулмуталибов Улугъетягърин, Агъа ва Вини Къартасрин, Татархрин хуьрериз финикай, анра хуьрерин территорияр дурумлудаказ вилик тухун программадай тухузвай кӀвалахар ахтармишайдакай, Вини СтӀалрин ва Кьулан СтӀалрин хуьрера кьве куьчеда асфальт цуриз гьазурвилер аквазвайдакай кхьенвай макъалаяр ганва. Куьредин хабарар газетда Сулейман-Стальский райондин 90 йис рубрикадик кваз санлай райондин, кьилди хуьрерин, карханайрин ва организацийрин тарихдикай, райондин гуьзел ва пак чкайрикай, машгьур ксарикай макъалаяр, веревирдер гунни давамзава. ИкӀ, чун рахазвай нумрада Райондин 90 йис рубрикадик кваз райондин образованидин отделдин, Кьасумхуьруьн тамарин майишатдин, райондин хуьруьн майишатдин управленидин ва финансовый отделдин тарихдикай ва къенин йикъарикай кхьенвай макъалаяр ганва. Аквазвайвал, санлай райондихъ хьиз кьилдин идарайрихъ, карханайрихъни баркаллу тарих ава. Малум тирвал, райондин 90 йисан юбилей къейд авур шадвилин мярекатдал намуслу зегьметдай са шумуд касдив гьукуматдин ва муниципальный наградаяр вахканай. Абурукайни газетда нубатдалди макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада вич Дагъустан Республикадин физический культурадин лайихлу работник лагьай гьуьрметлу тӀварцӀиз лайихлу хьанвай, КӀварчагърин хуьряй тир боксдай бажарагълу тренер Альберт Межидовакай кхьенвай макъала ганва. Ана кхьизвайвал, Альбертан гъилик вердишвилер къачур са шумуд касдикай Россиядин ва дуьньядин чемпионар, 21 касдикай вири Россиядин турниррин, 32 касдикай Дагъустан Республикадин кӀвенкӀвечивал патал тухвай турниррин чемпионарни призёрар хьанва. Алай вахтунда Альберт Межидован гъилик 40 жаванди боксдай вердишвилер къачузва, турнирра чпин алакьунар къалурзава. Спортдихъ галаз алакъалу тема давамарун яз газетда Дагъустандин Огни шегьерда Дагъустандин Кьиблепатан округдин кӀвенкӀвечивал патал халкьарин милли жуьрейрай кьиле фейи пулла фестивальда Сулейман-Стальский райондин командайри са шумуд жуьредай приздин чкаяр кьурдакай, гьакӀни Владимирский областдин Ковров шегьерда Советрин Союздин маршал Дмитрий Устинован призар патал Дзюдодай кьиле фейи вирироссиядин турнирда ДаркӀуш-Къазмайрилай тир Исмаил Керимова сад лагьай чка кьурдакай ва ада Россиядин спортдин мастервилин тӀвар къачурдакайни хабар гузва. Подписка 2020 рубрикадик кваз райондин ветеранрин советдин председатель, отставкада авай яракьлу къуватрин полковник Абдулгьаким Гьажимурадован, Агъа СтӀалрин Къазмайрилай тир мухбир ва шаир Тагъи Мегьамедован макъалайри, гьакӀни райондин администрацияда, райондин прокуратурада сайтди хабар гузва рубрикадик кваз ганвай материалрини Куьредин хабарар газетда еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 46 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газетда кхьизвайвал, 8 лагьай ноябрдиз Дагъустан Республикадин кьил Владимир Васильев Кьурагь районда мугьманвиле хьана. Ина ада районда Россиядин МВД-дин дараматрин комплекс ачухуниз талукь шадвилин мярекатра иштиракна. Лезги газетдин чун акъвазай нумрада Мегьарамдхуьруьн районда автомобилрин Мегьарамдхуьр — Ахцегь — Рутул рекьин участок тамамвилелди ремонтна акьалтӀаруниз талукь мярекат кьиле тухвайдакай, и районда къенепатан крарин къуллугъдин рекьяй везифаяр тамамардайла телеф хьайи къуллугъчийрин къаматриз бахшнавай монумент ачухайдакай, Москва ва Санкт-Петербург шегьерра Дагъустандин лезги районрин векилри Мегьамед пайгъамбар хайи вацран гьуьрметдай диндин межлисар кьиле тухвайдакайни хабардар ийизвай гегьенш материалар ганва. Ватандин ЧӀехи дяведа Советрин Союздин халкьари, Яру армияди Германиядин винел къачур гъалибвал дуьньядин тарихда гьатнава. Къведай йисуз Россияда ЧӀехи Гъалибвилин 75 йисан юбилей къейд ийида. Идахъ галаз алакъалу яз газетда дяведин йисарикай, чи халкьдинни аскеррин кьегьалвилерикай материалар гузва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада 1942 лагьай йисуз Кавказ патал кьиле фейи женгерикай суьгьбетзава. Ана кхьизвайвал, гьа и йисан 9 лагьай октябрдиз Кавказ патал чӀугур женгер эхирдиз атана. Къизгъин ва гзаф телефвилер арадал гъайи женгера къалурай кьегьалвилерай агъзурралди аскерриз, офицерриз ва партизанриз СССР-дин Верховный Советдин Президиумдин указдалди тайинарай Кавказ оборона авунай медалар гана. Лезги газетда Азербайжандин лезги театр, кьил алаз журналист Гьасан Хасиева кхьенвай макъалани итижлуди хьанва. Макъала кӀелайла малум жезвайвал, 20 виш йисан сифте кьилера Сураханада лезги театр авай. 1960 лагьай йисара КцӀар шегьерда Забит Ризванован регьбервилик кваз лезги халкьдин театр арадал атана. Адалай гуьгъуьниз драмтеатрди 110-далай виниз тамашаяр сегьнедал эцигна. Къведай йисуз Азербайжанда лезги театр арадал атайдалай инихъ 115 йис тамам жезва. Юбилей Азербайжанда гурлудаказ къейд авун пландик кутунва. Махачкъалада Дагъустандин педагогикадин илимдин ахтармишунрин институтда сад-кьуд классрин лезги чӀалан ктабрин къурулуш ва метлеб темадай семинар кьиле фена. Газетда кхьизвайвал, семинардин кӀвалахда институтдин алимри, районрин образованидин управленийрин методистри, са шумуд райондин, гьабурукай яз Сулейман-Стальский райондин школайрин лезги чӀалан муаллимрини иштиракна. Республикадилай къеце яшамиш жезвай лезги халкьдин векилри чпин къилихдалди, хъсан кӀелуналди, спортдин майданра гьунарар къазанмишуналди чи ватандин, дагъларин уьлкведин тӀвар машгьурзава. Абурукайни Лезги газетда мукьвал-мукьвал макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада ихьтин кьве макъала ава. Са макъалада Сургут шегьерда яшамиш жезвай вич муаллимни шаирни тир Мирим Жалилован лайихлувилерикай суьгьбетзава. Ана кхьизвайвал, 2005 лагьай йисалай инихъ ери-бине Испикрин хуьряй тир Мирим Жалилова Сургутдин гьукуматдин университетда физикадин муаллимвиле кӀвалахзава, студентриз дерин чирвилер гузва. Кьвед лагьай макъалада ихтилат Москвадин государственный университетдин къецепатан чӀаларин факультетдин магистратурада кӀелзавай лезги руш Аида Агъахановадикай физва. Ам вири Россиядин олимпиадайрин гъалибчини я. Малум хьайивал, гатун рухсатрин вахтунда Аида Агъаханова Америкадиз стажировкадиз рекье твада. И карди адаз къачунвай чирвилерикай менфят къачудай мумкинвал гуда. Багъри газетда метлеблу материалар, итижлу хабарар мадни ава. Ихьтинбурукай яз авай тарихдин илимрин доктор Замир Закарияева хуьруьгрин хуьруькайни анин ибадатханайрикай, профессор Шайдабег Мирзоева тербиядин месэлайрикай, журналист Куругъли Ферзалиева набататрин алемдикай, диндин рекьяй алим Ямин Мегьамедова мусурманрин Рабиуль-аввал вацран кьетӀенвилерикай кхьенвай материалрин тӀварар кьаз жеда. «Лезги газетдин» гьар са нумрада литературадин эсерризни еке чка гузва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада литературадин материалриз пуд чин ганва. Кьилди къачуртӀа, 32 дишан яшда аваз рагьметдиз фейи Загьидин Гьасанован новеллаяр, Сажидин Саидгьасанован, Шагьбала Шагьбалаеван, Соня Ибрагьимхалиловадин, Марьян Бугаевадин, Жюльетта Омаровадин ва Малла Эглеран шиирар кӀелиз хуш къведайбур мана-метлеб авайбур хьанвайди къейд ийиз кӀанзава. Лагьана кӀанда, метлеблу макъалаяр, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз, абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.